اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل аьлчахьана мегаш ду шуна, иза ма-аллара ду хьуна бахархой, вайн ду хьуна нисдалуш. Волас олуш дай, цхьаъ-шиъ вара вайн баккхийчу нахах ду хьуна и хьалхарчо аьлла-аьллара ду хьуна, ала гӀерташ, тӀаьхьа а вуьсуш олар. ТӀаккха бохуш вара. Цунна йолуш йолу ял ю олар волас, хьалхарчо олуш йолчара ял ю. ТӀаьхьара аьлчахьана кхачам бу олар.